Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Februari 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Turkiyar busalor hotá añárallai beci zane dile Rohingya koumolla buliyóre modot goré, mate, hotábattára hoó, hár torofot mazé Rohingya koume zettóran fare ettóran gorón sa, zeddúr fare. Bal zará kemot asé, ítara rastat neeli ya kissú kissú cis dua goillé bútore dua, bútore bútore óileyo Dubair mazé zeéñtte yar age añára fúinni de Cék ze doóñr gua zettór mazé entekal óiye. Toi Dubair manúic ókkol Rohingya ziín accíl, iín Kuran Córif loi loiyóre rasta rasta boói boóiyore Kuran Córif foijjíl. Kuran foriyóre, yáni, Cékollai dua foóñsaiye. Yíanolla ítaralla bicí hál óil. Ítaralla bicí mumikká hér accíl. Doóñr hamire. Yíaiyó kemor mazé zará niki ene de zar zar biyaram loi tete morer, ezzon óile ezzon, házar oitta biyaram ziín asé, íin eriyóre, ek sátollai, 2 góndallai, 5 góndallai, kessú ó dase tarallai dua goríyore bidiyo ókkol, tarallai, dase beca beci Allattú magiyóre héndilla bidiyo ókkol dase kessú kessú ókkol sáro, ziyánot mazé, dase bifotot foijjé de híyanor mazé añárar fúañti itará asé, héndilla ekkán mane buzé. Bukor dúl mone mone asíle, dahá no zaibo de, tóile kessú cis dahá ówa gorá foré de, ér bútore yíano. Ar zará Rohingya songothon ókkol asé, Rohingya de asé, doóñr doóñr organization ókkol asé, tará thiañ foicá tuli taliyóre modot sodot gorér. Héndilla Turkiyar agency ókkol asé de hínor mazé foicá ókkol di feçár. Héndilla eriya zettóran fare ettóran. Bakiyó iín baikká hátar mazé leká táibo. Aijja duniya agaguraiye modot gorédde bunda bunda. Duniya agaguraiye modot gorédde. Beci dece, beci dece, beci dece hoói no fare de héndilla. Yar bade no, ítara modot maiggé de sirif Bangladecóttu. Bangladecóre. Bangladece foila cúrut dabai ocúl loi zanor fóñti fóñti ítara 2000 thambu yó logil. Bangladecóre cúkuriya zanaiye, yar bade cúkuriya zanaiye de zanaiye hono hór. Yar bade ekkán giyaiyo, dase aró 10,000 thambu angói tui, aró 10,000 thambu modot gor. Bangladecór mazé hammo beci, factory beci, te hé hísabe aró 10,000 modot gorí faribi hén buli hoiyé deri. Aró 10,000 thambu modot gor. Toi éndilla hotábattára aró 10,000 modot goríbolla taráttu helip saiyé. Toi 2000 baade aró 10,000 eri. Toi ítara dabai, ocúd wagaira wagaira bout dhoilla bout kessú logiyé. Toi kúb mehénnot gorér, zattáran gorér eriya. Rohingyar uore boro hát asé ítarar, beci hát asé. Rohingya beci duk fadde ottór mazé sáñt diyé de. Awwal fi awwal cúruttu lota, foila sáñtot, sáñtot ebbare cúru, cúrur mazé sáñt diyé de yían tará, akéri foijjonto ehón de diyé óino tará. Étalla tuáñra faille, hás gorí, Bormar mazé, kemor mazé zará asó, baáre zará asó, tará yó eilla mosóid madarasar mazé dua goríyore, tarár nam dóri, tarár decór nam dóri, bidiyo ókkol di feçó onnán. Zuite bou falla, basi faille eri Borma sorkarottú, yían eriya. Héçe goijjó sen hoilé yá musibot. Toi baki Bangladecór uore duniyaiye arof lagadde ehóno Hindustane. Eto duniyar eto powershali decthaiyóre sailé Bangladece 10,000 thambu dito hoiyé de, héinla thambu Europe, America olaré hoilé, Arabiyar onno onno dec ókkoloré zodi hoilé, Ek dinor mazé 5 kuthi thambu foóñsai dibou. Lekin Bangladecóre 10,000 thambur hotá hoiyé, cúkuriya zanaiyé Bangladecóre. Yiánor bútore ki, arekkán ki tái fare? Kissú ekkán kintu asé. Bekkúne héndilla ekkán acá gorér. Kiyá? Ítarattú ká, ítara ekkán eén gorib dec, októr bikari dec. Ítarattú kiyá dase thambu saá forer eén hoór. Toi thambu híin oinno ekkán tajer decor mazé, oinno ekkán fucála decótti loi no faittó né. Ítarattú kiyá thambu saá forer eén hoódde riya. Lekin yián taráttu saiyé, toi maincé hoódde ki, héçe zurul arekkán kintu kissú ekkán asé. Yiánor mazé kissú ekkán asé aró. Arekkán kissú asé, thambu 2,000 loi baade abbaró 10,000 modot gossé na eén hoiyé dé, híyan eto duniyar maincóre no hoi, tarare hoiyé dé, iínor bútore ekkán sajes asé. Sajes yián tuaite tuaite maincé fa dé ki Rohingyalla buli aró harbar gorón. Rohingyallai Rohingyare thík gorí don, Rohingyar uore sistem anon, Rohingyare bálai gorón, Rohingyare mozbut gorí rakón, Rohingyare dase hár torofóttu musáada gorón, héndilla ekkán rak. Kiyá? Sailé Amerikaye banaiya asé dé híntu dui sair 10 lak di félai faribó. Yurop ola, Amerika ola, banaiya asé dé híntu, Bangladecót dé híin ó nái. Toóu tará 10,000 tolob goijjé aró. Eén hoódde óile, ar baden taráre lami cúkuriya adai gorér, taráre dase welcome gorér, héndilla goijjé Bangladecóre. Lekin oinno decóre no goré, no goré dé hétolla Bárot, Indiya yó giyé, modot loi Kuwait giyé, Arebiya, Arob giyé, aró héndilla Yurop giyé, Amerika giyé, dase hoto dóilla decóttu modot ókkol lakó koror loi giyé. Óine, te héndilla loi zonor baade no Bangladecóre ká hoiyé, tóile eçé Rohingyar mosola yián héçe hál goríballai. Toi, ílla ekkán báfer ar honó motolob no dekér. Kissú midiya ola ókkole, duniyaibi ola ókkole. Toi yián hoitó saidde báiyain, ítarar fit basai no farer, mani mori zargói de búsale, héçe óri yó añáráre ekkán bálai goríballai, maincé báfer ó bálai, Rohingyar ham mosola uzu gorí diballai buli óre Bangladecóre cúkur gorédde, gom kualadde, endilla ekkán lodduwa. Toi ítarar funossam hawaiye kúttal Turkiya olar. Héçe ó zodi se añárállai bálai goríballai boi táikke de óile, bálai goríballai saádde óile, taalukat barádde óile, tóile buzá foribó de ki hálot ki soledde yián. Sajes koré, sajes koré, buzá foribó de ki hálot ki soledde yián. Toi hé antasar uore onora ze ziyót asó, kissú tarallai Kuran kitab fori, tarallai kissú dua háir gorón, yiáne sobse betar dekídde, tar sára ar de kissú no dekír. Añárattú endilla thiañ yó nái, añárar maincóttu gunári dibálla asé, moddima goríbálla asé, Allar rastat dibálla nái, sodeka gaira goríbálla nái, koumor namor mazé sodeka dibálla nái, hé? Te hoddé óile yiánoré báfi, dase ham yiánoré age loi zaibálla kucíc goró, ziyánor zoriya, dase añára anobálla rottór mazé añára faida fai. Ke tará moredde eçé añáráre faida di zarba. Añárálla buli tará Bangladecór loi át milar en hoódde duniyar maincé. Yar bade só Bormar mazé aró 6 macollai muddot barái diyé Min Aung Hlaing ore. Aró 6 macollai, dase hókumot ibá iye aró 6 mac goríbo, 6 mac bade búth óibo dé. Endilla ekkán búthor hobos fottoror muddot barái. Toi kalum mataiyóre goijjé en hoór, 2008 kanun no táile, abbar ítara uggúa honti buá garaiyóre kanun ibá banai. Abbar 6 macollai ére teddán thu goijjé en hoór, mane ki lagatar 6 mac. Tóile héçe 6 macor bútore dase, bút gorí fela foribó, azadi, maincóre azad gorí di fela foribó. Bút goron mani ana gorí don, gosai don. Tóile 6 mac baade ki óibo de yían honó no hoó, ARU r mitinor harbarot dóile óibo, Min Aung Hlaing ore ino ARU loiyóre bec kam nái. Ene aiyér honti zar hoçé inor honó hísab nái. Aiyér honti zar hoçé inor honó hísab nái. Zibá aiyé rasta yíat híba ói zagói de bekuf ai. Íbaye gorí féle de bekuf ai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baki incállah dusara next or mazé di feraiyum.